Gall cynlluniau prentisiaeth yng Nghymru fod yn gymhleth, ac nid yw ei potensial llawn yn cael ei wireddu yn ôl adroddiad newydd gan Bwyllgor Menter a Busnes y Cynulliad Cenedlaethol. Daeth y Pwyllgor i'r casgliad bod prentisiaethau'n hanfodol ar gyfer recriwtio, hyfforddi, datblygu a chadw gweithlu gweithgar sydd ar sgiliau gorau yng Nghymru yn enwedig yn yr hinsawdd economaidd bresennol. Fodd bynnag, ar sail tystiolaeth fideo gyflwynwyd i'r Pwyllgor sy'n cyfleu barn pobl ifanc a darparwyr hyfforddiant, bu'r Pwyllgor ganfod hefyd y gall fod stigma, mythau a stereoteipio ar sail rhyw mewn berthynas a phrentisiaethau. Mae cyflogwyr posibl yn aml yn ei gweld fel cost yn hytrach na chaffeiliad, a gall prentisiaid posibl ei gweld fel gwaith rhad y gellir ei hepgor mewn proffesiynau a ystyrir yn israddol gan mwyaf. I'm probably one of the only ones from the school to do an apprenticeship in Tata. I mean, the careers advisor didn't mention it once to me. It was only through word of mouth from other people that I went online and I did it myself, sort of thing. Apprenticeship I applied for recently, I think it was 250 people applied and they were taking on 2 people. Right. So your chances are really slim anyway. You've got to really stand out to have a chance. I think in Pontypridd it was easy to find one. I mean, I've been to Careers Wales on, I'd say, 7 or 8 occasions in Cardiff, and this was never suggested to me before. Bu'r Pwyllgor ystyried nifer o raglenni prentisiaeth llwyddiannus yn ystod ei ymchwiliad. Roedd galw mawr am leoedd ar bob un ohonynt ac roeddent yn rhoi profiad buddiol i'r ymgeiswyr llwyddiannus. Y marn y Pwyllgor dylid annog trefnwyr cynlluniau o'r fath i ysbrydoli eraill. Mae prentisiaethau yn eithriadol o bwysig. Dwi ddim yn credu bod nhw'n cael eu gwerthfawrogi ddigon, a dyn ni'n dweud hynny, ac hefyd mae dydy pobl ifanc ddim yn cael y cyngor gorau i fynd ar prentisiaethau oherwydd y rŵt adroddiadol ydy mynd i goleg. Felly maen nhw'n eithriadol bwysig ond mae eisiau gwell dealltwriaeth a gwell cyngor i bobl ifanc a gwell dealltwriaeth ymhlith cyflogwyr. Hysbysiwyd y Pwyllgor hefyd y gallai penodi prentisiaid fod yn broses gymhleth sy'n peri dryswch, yn enwedig i fusnesau bach a chanolig, a bod cwmnïau'n cael eu hatal rhag eu penodi oherwydd diffyg amser ac adnoddau. Adroddiad prentisiaethau a mwy o wybodaeth ar wefan Cynulliad Cenedlaethol Cymru nawr ar gael. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor o wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch chi'n dilyn ar Facebook a Twitter.